Наталья Бушмакина куиськонэн кыкетӥ арзэ выре ни. Нырысь клубын ужакуз коньдон тырыса куиськон кружоке ветлӥз. Яратоно ужезлы дунтэк дышетскон сярысь кылыса, кибашлыослэн юртазы одно ик тодон-валан басьтыны кариськиз. Ачиз кышномурт больницаын ужа. Дышетскон секытэн уг ке но сётӥськы, трос юанъёс кылдо ик. Али кышномурт удмурт пужоез куон бордын тырше. Ансамбль саки, может, уг луы, но всё равно мар ке со, наверно, это, куисько. Сыӵе мынам задумка вань пока половик куон, со кылем дӥсьёслэсь. Вот. А берло учком, мар лэсьто. Куиськон уж котькудӥзлы капчиен уг сётӥськы. Вань пужыосты дышетскисьёслы рос-прос валэктоно луэ. Со бордын Екатерина Виноградова тырше. Куиськон азьын люкаськем кышномуртъёсты со удмурт сям-йылолъёсын тодматӥз. Калыклэсь вашкала улонзэ тодыса гинэ шонер пужы пуктыны луэ. Дышетскон радъяськиз кызьы ке но капчи мылкыдын кутскиськиз, малы ке но шуоно. И соин, а мар-а, всё умой луиз. Станокъёсты заправить каримы, всё пуктылӥмы. И кинлы тани верамы, ваньзы согласились, всё, вуизы, ужало. И огшорысь верано, паймисько мон, туж умой валало. Орнаментэз но валало. Куиськонлы мылкыд карисьёсты дышетон понна Якшур-Бӧдья кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос гуртъёсы потаса нимысьтыз станокъёс бичазы, куд-огъёсыз воксё вашкалаесь. Азьло ёросъёсын трос дано куиськисьёс вал, туннэ но кибашлыослэн юртазы со валтӥсь киуж луэ. Ӧнерчиослэн ужъёссы элькунамы вылӥ дунъямын. Та проектъя дышетӥськом ми ньыль пумо направлениен: ӵушкон куон, половик куон, рамка вылын гобелен куон, пояс куон рамка вылын и пояс куон спица вылын. 16 дышетскисьёсмы, сояз арня вискын уже ми пиналъёсты кутом, али мӧйы население дышетске. Ветло соос ку быгато, ужасьтэмъёсыз нуназе, ужасьёсыз выходное но, ӵукна но, ӝытазе. Куиськонлы дышетонъя проектэз 20-тӥ толсуре йылпумъяны малпамын. Тужгес усто ужъёсын кибашлыослэн юртазы адӟытон радъямын луоз. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.